Hai semuanya, berjumpa lagi dengan saya. Di video kali ini saya mau membuat konektor masker rajut dengan pola rajutan seperti ini. Oke, langsung saja. Untuk bahan-bahannya, di sini ada benang polyester Indo warna hijau, kemudian gunting, kancing, korek api, jarum jahit, benang jahit, dan hakpen merek Tulip. Di sini saya menggunakan ukuran 4. Langsung saja, sisakan benang sedikit agak panjang. Kemudian buat slip knot. Lalu buat 4 rantai. Kemudian 1 SC pada lubang yang kedua. Di sini ya. Lalu kemudian kita buat 10 HDC pada lubang rantai yang ketiga. Di sini ya. Satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, ini udah 10 HDC. Lalu slip stitch di rantai yang terakhir. Seperti ini hasilnya ya. Lalu langkah selanjutnya kita buat 1 rantai, kemudian balik. Lalu di sini kita akan membuat 2 HDC pada masing-masing rantai sebanyak 5 kali. Jadi total ada 10 HDC. Di sini ya, 1 HDC, kemudian 2, 1, 2. Jadi pada satu rantai ada 2 HDC ya. Rantai yang ketiga 1, 2, 1, 2. Nah, ini udah 4 rantai. Kemudian rantai yang terakhir, rantai kelima, 1, 2. Nah, seperti ini hasilnya. Langkah selanjutnya kita buat 4 rantai. Kemudian single crochet pada lubang kedua.
lalu 10 half double crochet pada lubang ketiga. Nah, ini udah 10 HDC. Langkah selanjutnya kita slip stitch di lubang yang ini. Di sini ya. Slip stitch. Lalu satu rantai, kemudian putar. Kita buat seperti tadi, 2 HDC pada masing-masing lubang sebanyak 5 kali. 1, 2, 1, 2, 1. Nah, ini udah 10 HDC. Kemudian buat lagi 4 rantai. Polanya sama ya. Lalu single crochet di lubang kedua. Lalu kemudian 10 HDC di lubang ketiga. Di sini ya. Nah, udah 10 HDC. Lalu slip stitch di lubang ini seperti tadi. Slip stitch, lalu satu rantai. Kemudian balik. Lalu buat pola yang sama seperti yang sebelumnya. Ini udah 3 pola, jadi kurangnya 5 pola lagi. Untuk kalian, panjangnya disesuaikan saja. Nah, buatlah seperti ini sebanyak 8 kali ya. Ini sudah ada 8. Lalu selanjutnya buat 15 rantai. Kemudian slip stitch di lubang yang sama. Di sini ya. Lalu slip stitch lagi.
Kemudian potong benang menggunakan korek api ataupun gunting, lalu rapikan. Kita selip-selipkan saja ya supaya rapi. Untuk benang yang satunya juga sama, ini yang tersisa tadi ya, kita buat rantai sebanyak 15. Kemudian slip stitch. Lalu kita akan pasang kancing menggunakan jahit manual ya. Kita sesuaikan saja warna hijau. Nah, ini hasilnya seperti ini, sudah jadi ya. Semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa klik tombol lonceng, like, komen, dan subscribe supaya kalian tidak ketinggalan video terbaru dari saya.